El otro día recibí una pregunta que era si se puede llevar con las correas manos libres dos perros de diferentes edades. Déjame que te lo muestre. Pues aquí puedes ver cómo tenemos a Nilo el jovencito y a Wally que es más mayor, él va a su ritmo, y se pueden separar hasta 1,20 m porque cada conector tiene 60 centímetros. Entonces si quisieran, por ejemplo, él quiere ir a ver, a oler algo, pues pueden, y el otro puede ir más a su ritmo y el chiquitín puede a donde quiera. Entonces perfectamente puede llevar a dos perros de distinta edad.